Ta reclama el mga residentes del barrio de Lanzones sobre el bien destrozado ya camino na diila barrio, especialmente na Sitio Buenacapuk y Sapa Bonga. Asegun con Edgar Lorenzo, un retirado Philippine Air Force y residente de Sitio Buenacapuk, bien quebrantado ya el diila camino y ta tormenta pasa allí el mga residentes, especialmente el mga sembrador, quien ta se abaja con diila mga benta. Ya visita el news team na lugar y personalmente ya puede mirar con el presente situación del camino. El reclamo del mga residentes de Sitio Benacapuk, Lanzones, Sapabonga, Sitio Sapabonga, Lanzones, and Camino Nuevo, or de antes ta llama Lunawi, Lanzones, el quebrada del camino. It took several decades for this road from Pulianan to Lanzones to be concreted. And then ara, un rato lang quebrado ya se. So, tiene, depende, tiene more than 5 years, tiene nuevo lang. So, maskin el nuevo, ta sige quebra. So, Ta desculpa si Lorenzo y el mga residentes na lugar con el mga grande grande truck que todo el día ta pasa allí na camino. Taman quarry según filling materials este mga truck allí na lugar. Por causa del quarrying operations being conducted by Mr. Alparo. Ta-obserba kami, si ta reklama kanila al vivientes, ta silang sila kahik-kahik, ta silang tapa-tapa, pero for how many years, or, ansina si ta sucede. Un petition paper el dale mira si Lorenzo donde pirmao L y el más de 200 mga residentes de Lanzones. Un petition según este address con el alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar que tapidi para manda descansa el operación del quarry na lugar. No mas yaman renew con el diila permit y para investiga con el mga barrio oficiales, después falla sila actúa con este asunto. Tacre si Lorenzo kaya falla también man monitor el barrio oficiales de Lanzones con el operación del quarry. Basa según na quarry permit, puede sila saka filling material total de 18,000 cubic meter dentro el un año. Pero según con Lorenzo, base na di su observación, sobre na 18,000 cubic meter filling material, el ya puede saka el mencionado compañía y este según el cosa no puede visya el Barangay Council de Lanzones. Na, actually, hindi kami ta question el permit. Tiene permit el quarry. So, na permit ta habla 18,000 cubics for one year, which is December 21, 2015 to December 21, 2016. So, ara November pa lang kita. So, they insist that the quarry operator insists na tiene pa daw gani le para saka. But we believe na it is already, oo, ya sobra ya, excessive ya. Pero yan argue yo kanila, ken man counter check if the operator will submit the receipt, amo ya bakel. Eh, hindi kami, tan argue kami kay sobra kel. Asegun con Lorenzo, ya imbiaya investigating y inspection team el alcaldesa para mira con este asunto. Ta composita según con este grupo el City Legal, City Treasurer, City Engineer y OCNR. Ya podía según investiga con este asunto el mencionado grupo, pero no hay pa según tiene claro solución na di ila reclamo. Según con Lorenzo, ya lleva también él con este asunto na atención del Consejo Local. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.